Javier se cambió a TurboTax mientras trabajaba en la barbería de su familia para pagar su escuela veterinaria. Lo mío son los animales. Y yo, como experta de TurboTax de Javier, hice que su logro contara al declarar sus impuestos con 100% de precisión y encontrar créditos para estudiantes. Así me compro un termómetro para culebras. Cámbiate a Intuit TurboTax y haz que tus logros cuenten. Detalles de la garantía en turbotax.com/garantías. Expertos bilingües solo disponibles con TurboTax Live. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. And the mountains growing like a breeze, country roads. Calzarte tus vaqueros prietos y disfrutar con nosotros por las carreteras rurales de la vida. I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Telegram con el nombre de La Última Frontera Radio. En un rincón sombrío de Anchorage, donde las historias olvidadas se acumulan como polvo en un desván, dos almas errantes se encuentran. Susan, una joven con los ojos llenos de sueños rotos, y James, un muchacho con un pasado oscuro que pesa como una losa. Sus vidas se entrelazan al compás de una melodía nostálgica que emerge de una vieja radio. Suena I'm Just Like You de Emily Kern, con una voz que parece susurrar solo secretos. Las palabras de la canción resuenan en sus cabezas, como si hubieran sido escritas para ellos. A medida que la música los envuelve, comparten su historia, sus miedos y anhelos más profundos. En ese rincón sombrío de la ciudad, encuentran consuelo y comprensión mutua. Descubren que, a pesar de sus diferencias y cicatrices, son más parecidos de lo que podrían imaginar. Juntos, deciden que aunque el mundo afuera es un lugar desafiante, pueden encontrar la luz. We all started in the water, and we swam into the room where the lamps were all much brighter than the lighting in the womb. And the air was cold inside our lungs. We found some comfort in our thumb, so we stuck it in our mouth. And we wished we could go back to that place that only we knew, but we couldn't find the door. Still the voice was so familiar, so we let her calm us down, and we wrapped our tiny hand around her finger. I'm just like you, you're just like me. Sometimes that's almost impossible to see. Our blood both runs blue through our hands and our feet. I'm just like you, you're just like me. From the southern tip of Chile to the valleys in Nepal, in the castles of Great Britain, up against the Wailing Wall. From the blackest of the black and night, the palest of the pinkish white, the yellow of the sand. In the kitchens of Fallujah, on the shores of Vietnam. Hola querido oyente,
Si te apetece seguir escuchando este especial de Country Roads de hoy, pásate por nuestro canal de Telegram, se llama La Última Frontera Radio, te puedes unir o lo puedes escuchar también sin unirte. Ahí tendrás el programa entero en formato MP3 para que puedas disfrutarlo sin anuncios y sin interrupciones. Bueno, adiós. Como nuevo cliente de Western Union, puedes disfrutar de una tarifa de envío de $0 en tu primera transferencia internacional de dinero en línea. Envía dinero a los tuyos en casa de manera rápida, fácil y conveniente. Visita westernunion.com o descarga nuestra app hoy mismo y tu primera tarifa de envío corre por nuestra cuenta. Aplican ganancias por cambio de moneda. No disponible para tarjetas de crédito y envíos a Cuba. Servicios proporcionados por Western Union Financial Services Inc. NMLS 906983 o Western Union International Services LLS NMLS 906985.